wa 12 mwakanĩ wa 2025, ndiũthokya nthĩnĩ wa Amũka, vala twambĩĩa na vilingi wa maũvoo, tũkakunĩkĩla kĩla kĩ mathangũnĩ na twĩthĩwa na ũneenany'a ũkonetye nĩma. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twenda ũneenanĩsya ĩũlũ wa walany'o mweũ wa ũĩmi kaũntĩ ya Makueni, kana agroecology policy ya kaũntĩ ya Makueni. Tũmanye yo yĩna kyaũ, yaseũviw'e ata, na yĩtha ĩitethya ene nthĩ ma Makueni ata. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma ũlei matongoew'e nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwawetie nzama ya ũsakũani na mĩvaka, IEBC, kwĩthĩwa ĩithũkũma yelekele ngalĩkonĩ ya President, namo ta atongoi nĩmeũmantha mĩvĩa ya kĩene kũsikata IEBC. Atongoi aa nĩmaeleisye ũndũ ve vinya kũaany'a ngalĩko ya ũlei na kana mayĩtĩkĩla mũika wa Gen Z ũendee kũawa, na kwa vamwe nĩmaĩlĩte kũkwatana kũmina kĩĩ. Meshack David nũkũelesya. Maineena kavindanĩ kala meĩvikĩte mathikonĩ ma mũũme wa ũla ĩvinda yĩmwe waĩ MCA wa wadi ya Kakuzi, Mitubiri, kaũntĩnĩ ya Murang'a, Pelagia Muthoni, mũtũtia Herbert Kariithi Macharia, kĩsionĩ kya Ithanga, atongoi aa vo mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, na ũla wa kyama kya DAP-K Eugene Wamalwa nĩmatũla mũtĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC, maiweta ta ĩkũthũkũma President William Ruto, na vala matĩsya kwosa ĩtambya ya kĩmĩao. IEBC, we know as it is, is a Ruto commission. We tell them we are going even for private prosecution because yale yalifanyika hapa mbele na Malava, criminal. The chairman, first of all, anakilia mtu ambaye he is not even, amekuwa mlaghai kwa majina yake hajulikani. They don't know the man who won in Mbeere, jina lake ni lipi. He had renounced his name. The wrong voter turns up to vote for himself, to declare himself a candidate. Therefore, the IEBC chair is culpable. Atongoi aa nĩmaweta kana maiketĩkĩla ũng'ei o na ũmwe ũtwaiwe ũnyuvaninĩ wa 2027. Tusimame na tuambie Kenyans the truth. The truth, wanajua ukweli, wanajua vile tulivyo hapa, plus our other colleagues. Hawezi kuiba kura. But we want to assure Kenyans, if I could stabilize Kenya with Kibaki that time, now we are wiser. Business yetu ni moja, mama county Wiper women rep na your colleagues who are competing. We will have to make sure kura zijazo haziwezi kuibiwa. Ukisikiza vizuri, tumekuwa kule Malava juzi Kakamega, tulitembea kule Mbeere, tukaenda hadi pwani Magarini. Wakenya wengi wamesema hii serikali itakuwa ya one term. Ĩngĩ ndongoi ithi nĩsyathingĩlĩĩla kana nikũendeea kũkwatana no kana kwosa ũsumbĩ wa 2027 na kwovosya nthĩ ya Kenya. The mountain had decided ya kwamba kura yake itaenda kikapu mo. This election that is coming, I want to assure you, Doctor Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, take it from me, speaking from the mountain. Hii kura ya mlima itaenda kikapu moja. One. Hapa Ithanga, MCA Mkamba, naomba, sitaki akuwe peke yake katika assembly. Tunataka Mkamba hapa Ithanga tumpatie tikiti ya DCP, achaguliwe pamoja na cousin zake, tutembee pamoja. There is a very deliberate scheme by the Ruto regime to split the united opposition. Na tumeona haya wakati tumekuwa Bondo juzi. Kuna kiongozi mmoja anasema, "Oh, hatuna shida na Kalonzo ama Wamalwa, lakini tuna shida na rafiki wako mmoja." Na sisi tukajua wanaongea juu ya rafiki wetu Riggy G. Tumekuwa pwani, tunaanza kusikia hiyo lugha tena. Na leo tunataka tuambie wale ambao wanafikiria watatugawanya, or they drive a wedge between Riggy G na Kalonzo ama Wamalwa, haitawezekana. Sisi tumeamua tuko kitu kimoja. It is not possible to divide the united opposition. What is binding us together is really not political rhetoric. It is the love of this nation and our commitment to make sure that these young ones, the next generation, hawatauawa tu kiholela na kupigwa risasi kwa miguu na kuambiwa mambo kama haya, hatutakubali. We have put an end to it by our sheer ability to stay together. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. MCA mũsakũe wa Mumbuni North, Anton Kyalo Kisoi, nĩwĩthiwe kĩthitũ kya wĩa mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na kwosa mwanya wa MCA ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũthei kwa ilungu ya mbee wa myaka ĩlĩ yu. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ na yĩla yĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge ĩĩ Ann Kiusya, Kisoi nũeleisye kana nũkũthũkũma ene nthĩ ma Mumbuni kwa ngoo ya kwenda vala vate kwelekela ngalĩko ĩmwe, namo amemba ma mbunge ĩno ya Masakũ maimũthokya mbungenĩ ĩsu nĩmokĩlilye mawoni me kĩvathũkany'o vala maendeeie na ũmũkũlya asakũe anyanya make na ũĩ wĩ ĩũlũ mũno nĩ kana kwaĩlya ũthũkũmi wake. Daniel Mwongela nũkũelesya. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya kũĩthwa kĩthitũ kya MCA mweũ wa Mumbuni North, Anton Kisoi. I, Anthony Kyalo Kisoi, do swear in the name of the Almighty God. Anton Kisoi nĩwambĩĩa kwa kũkĩlya Mbivilia na kũya kĩthitũ, wonany'o wa kana nĩwĩtĩkĩlĩte ũthũkũma ene nthĩ ma Mumbuni. That I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of County Assembly Member of Machakos County. That I shall diligently discharge my duties and perform my function in the said office to the best of my judgment. Ĩtina wa vau, nĩwaumya ũneeni wake ũla wusũe ndeto sya kwatha ene nthĩ ma Mumbuni maũseo na ũthũkũmi mwaĩlu, o ũndũ ũmwe na kũtũnga mũvea kwa ala manamũkwatie mbau nthĩnĩ wa savalĩ yake kũmantha kĩvĩla na kũmũtaanany'a na aũme 11 ala mbeenĩ meyumĩlĩtye ũmantha kĩvĩla kĩĩ. I promise I will show up. I will speak up. I will fight for you. I will not embarrass you. I will not forget where I came from. I will not disappear. For wisdom, I pray for humility. I pray for courage, and I pray that Mumbuni North will never regret the trust it placed in me. My people, thank you for writing this chapter with me. Now let us write the rest together. God bless Mumbuni North. God bless Machakos County. God bless Kenya. Ũndũ wĩ o vo, ĩtina wa ũneeni wake, amemba ma mbunge ĩno ya kaũntĩ ya Masakũ, ngalĩkonĩ ya ala aingĩ na ngalĩkonĩ wa ala anini, nĩmaumya mawoni me kĩvathũkany'o. So congratulations, Honorable Kisoi. Thank you for the Wiper Party in believing in the young people. Maendeleo Chap Chap, let me promise you one thing. We didn't lose this one. We didn't lose. We put our best foot ahead, and we are still going to put our best foot ahead. You know, you have always been a very organized party. What you have told us is what we want to go by. I've always liked you because even during the campaigns, I would meet him and we would do a round of golf. And after that, each will part and go and campaign their own ways. In the afternoon, we'll come and meet again for a cup of tea, and that is the spirit that I would want the county to embrace. Sema ya kwamba, Mheshimiwa Spika, mimi ndio nilikuwa naongoza, ndio nilikuwa kinara pale wa chama tawala ya UDA, na mimi kama kinara wa UDA pale naweza kumpongeza sana, na tuseme ya kwamba kuna siku ingine ya kupigania, tutakushika mkono. Ile ingine usikubali maneno ya hapa kwa mbunge. Ukiongea, watu wote waweke mikono kwa meza. Mheshimiwa Kisoi, you went to school. You have interacted with the people. No one should, I tell people, "Show me your friends and I'll tell you your character." The people seated here on this side are mainly your friend. You may want to look for a new friend from across the aisle, but you must first of all trust the friend you made before. That what we achieved on the 27th of last month, God willing, we are going to achieve the same for the entire nation come 2027. In this house, and only to remind you again that here in this house, it is where the politics are cooked. Wacha hii ilikuwa ya Mumbuni North. Hapa kila mtu ni number one. Na umejoin number ones. Kwa hiyo it is you to decide which number one you are going to take. But you have no choice, you have to go with the Wiper Patriotic Front number ones. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mbungenĩ ya kaunti ya Masaku. Twĩ o kauntinĩ ya Masaku, nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nũtũlile mũtĩ spika wa mbunge ya kaunti ĩĩ Mwandu Ann Kiusya kwa kĩla ũwĩtie ta kũthũkũma na kĩkono na kũlikĩlĩla mawalan'yo ma ũthũkũmi wa mbunge na kũtuma mĩtalatala ya kũuna ene nthĩ ĩtavĩtũkĩthw'a. Ũũ wĩũka ĩvindanĩ yĩla mĩtalatala ĩla ĩvanĩwe ũvĩtũkĩthw'a kwĩoo wĩvo ũla wa wĩkwatyo na mũtalatala wa ADP itanavĩtũkĩthw'a ĩtina wa spika kũkũĩĩsya syĩkalo sya mbunge na kwenda ngalĩko ya ala aingĩ na ya ala anini kwĩkĩa kĩkalo na kwĩtya kĩkalo kĩ mwanya mbungenĩ ĩsu. Ngavana wa kaunti ya Masaku nĩwamũtũla mũtĩ spika kwa kĩla wamũweta kana nĩwĩthĩĩtwe ndathũkũma na kĩkono na kwĩ ũmũnthĩ kũema wĩtũkĩthya mĩtalatala ya vata ĩvo ĩla ya mawalan'yo ma maendeeo kana ADP, na mũswada ũngĩ ũla wĩvanĩĩwe kũtetheesya aamwaitũ ungu wa kĩnandũ kya Wĩkwatyo Fund. Twoka public participation, ĩla twoka public participation, mwananchi nĩmũtũnenga ĩla yĩtawa annual development plan. Ithyĩ nĩtwatwaie county assembly ĩla yaĩle ũtwawa. In fact, I think it was September. Nĩtwatwaie September county assembly nĩ kenda annual development plan yĩke ata ĩvĩtũkĩthw'e. Na kuma September, ti aĩ mainaĩ assembly, manaĩ assembly. Yu nĩyũkie yeekĩwa ĩngĩ kwa special gazettement ũmũnthĩ nĩ kenda ĩvĩtũkĩthw'e. Speaker no wanzeng'ya, na nĩwanzeng'ya mũno kũũngamya kĩndũ ta kĩu. Nĩwanzeng'ya mũno. Ayasya nĩyĩkĩwe special sitting ĩngĩ. Special sitting nĩ gazetĩawa, na yagazetiwa, ĩigazetiwa na agenda syonthe ila syaĩle kwĩka ata kũneenewa mũthenya ũsu. Ĩsu yĩ ĩmwe. Na yu asya majority na minority mathi mekale nthĩ ĩngĩ, manengane mũthenya ũngĩ wa kyaũ? Wa gazettement. Ĩsu nĩ kwananga mbesa sya mwene nthĩ. Anĩa, mũthenya ũsu nĩmekũĩvwa, na wĩa ũsu w'onthe meaĩle ũthũkũma ũmũnthĩ. Kĩla kĩngĩ, ma defer Wĩkwatyo Fund, na Wĩkwatyo Fund yaĩle ũvĩtũkĩthw'a ũmũnthĩ nĩ kenda iveti sitũ na syana sitũ inengwe mbesa syĩmbwe itonya kũkũna biashara syoo. Yu nĩkũlya speakers na members ma assembly ala meũkita kĩndũ kĩkĩ, inyw'ĩ no mwendete andũ ma Masakũ, no mũkwĩw'a kĩĩo kya syana sitũ, no mũkwĩw'a kĩĩo kya iveti sitũ. Mũtongoi ndalidiaa na ngoo, ũlidiaa na akili. Na ũyĩka syĩndũ, wĩkaa syĩndũ ila wĩsĩ nĩ sya ũtethya mwene nthĩ, ti kũima mwene nthĩ, nũndũ nake Ngai ndendete mũndũ ũkũima andũ make. Nĩenda ũtũngĩa assembly members aa me vaa mũvea. Aa me vaa nakwa. Aa, they were ready kũvĩtũkĩthya. O na mainewa nĩmakũne kyaũ? Kula. Mainewa nĩmakũne kula. Kyakĩta kula nĩkĩdifaĩwe na maimantha mũthenya ũngĩ wa sitting. Kwa ĩvindanĩ yu, nĩwaendeea na ũthingĩla kana kĩla mũtongoi e vala wĩ nĩwaĩlĩte kwĩthaa na wendi wa ene nthĩ mbee na kwamba ũmba ivathũkanĩo sya kĩ-siasa ũtee nĩ kenda ene nthĩ ma Masakũ mavikie kũtetheka. Nesa. So, kĩla ngwasya, vai mũndũ wĩ na kaũ na mũndũ. Kĩla mũndũ nĩaie interest syake ũtee, na tĩia andũ ma Masakũ mbee. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na ndongoi ya ala angĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, ala maseng'aa ĩũlũ wa ĩtambya ĩla yosiwe nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ kũĩĩsya syĩkalo, o na ĩtina wa mbunge kwĩtha yĩvanĩĩwe ũneenanĩsya mĩtalatala ĩsu na kũmĩvĩtũkĩthya kwĩ ũmũnthĩ. She did not quote any standing order when she was deferring the business of the day. I am still wondering what standing orders she used, because these members here, these members you see here, were ready to continue with the business of the day until as late as midnight, so that we give the people of Machakos two important documents. One, the annual development plan. Number two, and most critically, is the bill that was going to anchor Wĩkwatyo Fund into the law. Unfortunately, with all the members of County Assembly present, she still chose to defer some of the businesses. We don't know the reason as to why, and According to our standing orders, it is through a resolution of members that a business can be either deferred to another different day. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma mwakonĩ wa White House kauntinĩ ya Masakũ. Ũkona kwela. Simon Kitusawa, ũmwe wa ataalamu ma ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, nũthuthisye ene nthĩ kũtũmĩa mũno ndawa sya kĩthĩo kwondũ wa kũola mathĩna ala matonya kũlika mĩĩnĩ yoo kumanwa na kũtũmĩa kwa wingĩ ndawa sya matukũ aa. Ĩngĩ nũkũlilye silikalĩ kũthũima mũno athoosya ma ndawa sya kĩthĩo na kũĩkĩĩthya kana ndawa ila meũthoosya nĩ mbĩtĩkĩlye kana nĩ mbaĩlu kwĩ mwene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Simon nĩmathuthya ene nthĩ kũtũmĩa ndawa sya mĩtĩ kana ndawa sya tene. Aiweta kana kũtũmĩa kwingĩ kwa ndawa sya matukũ aya nĩkũtonya ĩthĩwa na ũthũ mĩĩnĩ ya ene nthĩ, na ĩngĩ kũete o mowau kana kũete mathĩna angĩ matonya ũvĩngĩĩsa ũima wa ene nthĩ. Kĩla kĩtonya ũtuma nĩ encourage mũno andũ aingĩ kũ embrace natural medication, nũndũ wa kwĩtha natural medication number one, ndĩingwa side effect. Ndawa ii ingĩ sya synthetic medicine kana painkillers, syĩ a lot of side effects, mũno mũno kũ damage your kidneys and other organs. Na nitumaa circulation ya mũndũ ĩtha ĩna mathĩna. Nitumaa mwĩĩ wĩtha wĩna a lot of toxicity. So, encouragement yakwa ya andũ kũ embrace natural medicine nĩ kana ũiiti ũũ ũkitaa kũ repair mwĩĩ na kũtũngĩa mwene nthĩ mwĩĩ afya ĩla yaĩlĩte, pataingwa any kũ harm the organs sya mwĩĩ. Okay? So, yu tika tũsyoka katika kiasili yu, wĩthĩa vaa nĩvo ũiiti waĩlĩte kwĩtha waumie, nũndũ ũiiti umaa mĩtĩnĩ, matundanĩ, kana the natural source, not the chemical way. Ĩngĩ aendekethya silikalĩ ũkunĩkĩla mũno ala methĩĩtwe maithoosya ndawa sya mĩtĩ, kũĩkĩĩthya kana syonthe nĩ mbĩtĩkĩlye, na ene nthĩ mainavenwa kana kũthaw'a ndawa itonya ũmaetee mathĩna angĩ, maũndũ onthe ala matonya kwĩsĩla kwa nzĩa sya ũkengani. Silikalĩ, ve vandũ vena gap katika ũiiti wa herbal medicine na other medicine. Gap nĩ kana area ĩno ti keenly checked. Nĩvo wĩthĩaa mĩkola mingĩ mũno ĩinenga andũ o kyonthe kĩla mũndũ akathi akakua syĩndũ syake, akoka akathi akanenga andũ. Na andũ asu mayĩendeea na kwĩkĩa mĩĩ yoo sumu matesĩ kana ii ti ndawa. Ithyĩ Nature Vital twĩ certified by the government. Na all our doctors, they are health practitioners, na andũ certified. So yunge silikalĩ no nende ĩkasisya mũno katika ũiiti wa herbal medicine, ĩkavetanga mĩkola, ethĩwa vatonyeka. Mũndũ w'onthe ũte na license ambe ũveta. Ndawa yonthe ĩte nthime na ĩtesĩlĩtwe kĩthimonĩ, ĩte calibrated, ĩvetangwe na ĩkwatanĩwe nayo, na ambe ũthi akakũlw'e ndawa ĩno naumisye va. Na ĩsiw'e ĩkũkunĩkĩlwa ĩmanyĩkane ndawa ĩno ĩseũvĩtw'e na kyaũ na yĩna manufaa maũ mwĩĩnĩ wa mũndũ. Exactly. O ta ũu nĩmathuthya na maũseũvyo ma ndawa kũĩkĩĩthya ndawa ila meũseũvya sya mĩtĩ syĩna wĩthĩanu mwingĩ na itonya ũtũmĩka nesa nĩ ene nthĩ. Kwĩthwa aingĩ ma ene nthĩ nĩ ma ũkwati mũnini matũmĩaa ilovia kũthooa ndawa ithi, na ve walu syĩthĩwa syĩ sya ũunĩko kwoo vate kũmavena. Ũiiti ũla waĩlĩte, maiitwe na ndawa natural, ndawa itaingwa chemicals, ndawa syĩ na ũtũĩka iseũvĩtw'e na ũtũĩka wĩ ĩũlũ vyũ wa kisasa, wa kisayansi, itũmĩte innovation yĩ ĩũlũ mũno. They are 100% natural, zero chemicals and zero side effects. That's a beauty part of it. Tumasya kĩko kĩla kyalikile mĩĩnĩ mpaka andũ me anini. Na tĩi repair mwĩĩ. So wĩa witũ nĩ kũnenga holistic, andũ holistic healing, na vamwe na kũ repair mwĩĩ kũla kwethiwe na ma tear and wear, deficiencies, kana kĩla kĩkosekanĩte mwĩĩnĩ, na tũitũngĩĩa mwĩĩ nĩ kana mwene nthĩ ekale nesa ũndũ thayũ ũla waĩlĩte. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kũngĩ nĩ kana Mũtua Mũnyao, ũla nĩ mũũngamĩi mũnene wa kĩmanyĩsyo kya ũiiti kya KMTC kya Matu, nũkũlilye asyai mathuthye syana syoo kũsomea maũndũ ma ũiiti nĩ kana kũtetheesya kũmina mũo wa matakĩtalĩ sivitalĩnĩ, na mũno ila syĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Aineena na andĩki ma maũvoo, ĩngĩ nũthuthisye asyai kwĩyova kavyũ kũlĩ nthĩnĩ wa ndĩvi sya fees, o vamwe na kwĩkwatya bursary. Kĩla mũkũkũlya mbaitũ, nĩthangaasye syana sya apply. Nũndũ ĩla tweetha na syana nyingĩ sya kũũ kwitũ Ũkamba na Kenya sya applyĩte makosi ma medical, meũka mathũkũme kũũ kwitũ, wĩthe masivitalĩ maitũ maina mũo wa andũ atakĩtalĩ, angĩ mathi nza makwate mbesa maete ĩla yĩtawa remittance ya kuma diaspora, na economy yitũ ĩtĩendeea. Kwoou nĩmũkũlya mũthuthye syana syi apply. Na asyai mũtĩyũmbany'a kũsomethya syana. na andũ ma Matuu mũtĩyũmbany'a, nũndũ tũĩ na kũndũ kwa syana kũkoma, mũseũvye kũndũ kwa syana kũkoma, na mũiseũvya o na kũndũ kũitonya kũua lĩu na kũya, nĩ kana kĩsomo, sukulu yitũ yĩendee. Tũisonga na mbee, nĩ kana ikundi ya kũtetea aki sya mwene nthĩ Mombasa ya The Coast Civil Society Network for Human Rights na nzama ya Mombasa ya Accountability Committee, kana MAC, nĩmekie saii ya myaka 3 kwaĩlya ũthũkũmi kũsũvĩa aki sya mwene nthĩ katĩ wa maũndũ angĩ ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ. Nzama ĩsu ya Mombasa, ĩla yĩũngamĩe athũkũmi nyanya, nĩ kũthũkũma kwa vakuvĩ na ikundi yĩu kwa maũthũkũmi kĩvathũkany'o kũminana na maũndũ ala makĩtĩka, vala nthĩnĩ wa mwĩw'ano ũyũ makundi aa meũkwatĩanĩa maũndũnĩ ma mĩao ya mwene nthĩ katĩ wa maũndũ angĩ. Angelina Musee nũkũelesya. Aineena kavindanĩ kala mĩvĩa ĩĩ yeethĩwa ĩyĩkĩa saii ĩĩ ya wĩw'ano, mwene kĩvĩla wa makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ, Zedekia Adika, nĩwaweta kana wĩw'ano ũũ nũvikĩĩe kũlũnga vanene maũndũ meũkonĩa ũtongoi, ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti na ĩla ya katĩ kwa kĩlungu kya myaka 3. The political class, those who hold our resources and those who run this nation, are forming a lot of coalitions. Without a strong coalition of the progressive forces, they may not take the country in the best way. Evidence is all over in the Auditor General's report, which reads like a conviction for a murderer. We are looking forward to ensure that the Auditor General report must look progressive in a way that will give the hope to the future and to the people of Kenya. Ngwatanĩo ĩĩ na ĩla ĩkonetye makundi kana ngwatanĩo nyanya sya maũthũkũmi kĩvathũkany'o yĩthĩwa yĩikunĩkĩla maũndũ meũkonĩa ũtongoi, kũkitĩa haki sya ene nthĩ kĩsũanĩ, vala makethĩawa maikonia ene nthĩ, mĩvĩa ya kĩselikalĩ na ene ianda kĩvathũkany'o kwĩsĩla syĩkalo syĩ mwanya nĩ kana kũĩkĩĩthya mavata ma ene nthĩ nĩmathĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte. We are not stopping at this. We are going to ensure that thousands of people behind us walk this talk, and apart from that, we will also get to other stakeholders, key stakeholders who are progressive, that work in the environment within Mombasa and the coastal region and Kenya as a whole, so that we reduce instances of human rights violations and we increase accountability in ensuring that this nation is better tomorrow. Lakini tumefika mahali tukaona kwamba yale yanafanyika hapa nje pia yanatuhusu sisi. Maanake kama barabara hazipitiki, mimi kitambo nitoke nifike kazini, bado pia mimi ninakuwa affected. Kwa hivyo ndo maana tumekuja pamoja, tuwe na sauti moja kama civil society na unions kuongelea kuhusu yale maswala ambayo yanatu affect sote kama jamii ya Mombasa. Hii si ya union wala si ya civil society, lakini kwa jamii nzima. Maanake zile resources ambazo zinakuja Mombasa County ni za kupitia ushuru wa kila mmoja wetu. Mwene kĩvĩla ngwatanĩo ĩĩ Kasim Ziro nũkũweta kana yu yĩĩ nĩ ĩvuso yĩ mwanya kũĩkĩĩthya kana mavata ma ene nthĩ na ala maumasya koti nĩmavikĩĩa kũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte na kũmina syĩko sya atongoi ma kĩũteti kũvĩtũkĩthya maũndũ ala makũmũũmĩsya mwene nthĩ kana kũlea kũtoeesya mĩlatĩ ya kĩmaendeeo ũndũ vaĩlĩte. Kwa hivyo tuko na haki ya kuona vipi vile ikifika Mombasa inatumika kulingana na yale malengo ambayo ilikuwa imelengwa. Kwa hivyo sauti moja peke yake ya civil society pengine ishazoeleka na haisikiki sana, ndo tukaona na sisi kwa vile tumekuwa kule kwa nyumba zetu za kikazi, pia nasi tutoke huku nje tuje tushirikiane, tuweke sauti moja kwa lengo moja, kuhakikisha fedha ama rasilimali za serikali zinapokuja hapa zitumike kikamilifu ili tupate Mombasa iliyo bora kwa wote. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Virginia Kiilu, ũla nĩ mwalimũ mũnene sukulunĩ wa mũsingi wa Saint Gabriel mũsyĩnĩ wa Mwingi, nũthuthisye asyai kũlũnga mĩtũmĩĩle ya mĩtandao kwa syana syoo, na mũno sya ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 18, nĩ kana kwĩvetangana na mawathavu ala methĩĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao ya kĩmatukũ aa. Aineena nthĩnĩ wa mũthenya wa katatũ wa maũvundĩsyo sukulunĩ ũũ kwĩ syana sya ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 18 ĩũlũ wa mĩkalĩle yoo na kwĩvetangana na syĩko mbathe ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na ũtũmĩi mũthũku wa mĩtandao, nũwetie kana syĩko ii nĩsyĩkathĩĩte mũno. Osea Kĩmanzi nũkũelesya. Aineenea sukulunĩ ũno wa mũsingi wa Saint Gabriel mũsyĩnĩ wa Mwingi, Madam Virginia eweta ũtũmĩi mũthũku wa mĩtandao ya matukũ aa ta wĩkathĩĩte mũno, na vena vata wa asyai kũlũnga mĩtũmĩĩle ya mĩtandao ĩĩ kwĩ syana syoo, na mũno sya ũkũũ mũnini. So ask them to monitor usage. This is going to be done by tracking and limiting screen time to ensure a healthy balance between technology use and other activities. When we follow the movies, the programs, the telenovelas that these young people continue to watch, they will mostly concentrate on where we are having relationships. They will not even mind about the general lesson to learn from such. And therefore, parents need to be very keen in monitoring the usage of these technology gadgets. Again, encourage offline activities. There are so many things that we can perform with our children out there. We can ask them to go to the farm. We can ask them to go and tend farm animals. We can ask them to wash clothes. We can ask them to cook. But nowadays, you realize our parents have got house managers, and so children are only let free to do whatever they feel like. Ĩngĩ, Madam Virginia nĩwongelaa na ũkũlya asyai kwĩthĩwa na ĩvinda na syana syoo na kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlaa syana ii kavinda kwa kavinda. We are asking the society, the community, families to find time to talk to these young people, because when we have open communication, we will be able to guide them, to show them direction, and even when we have the gadgets available to them, we will be able to tell them how to use them in a positive manner. Foster open communication, which is very key. How many times do parents sit with their children to talk to them, to understand their feelings, their emotions, and guide them in order to assist when they know what is in their minds? At least they are going to give them some hints on how to live in this society. O wĩ o vo, Madam Virginia nĩwongela na kwasya kana maũvundĩsyo aa na ala mavikya mũthenya wa katatũ kwĩ ũmũnthĩ nĩmeũtetheesya syana ii kwĩvetangana na syĩko ii mbathe, o ũndũ ũmwe na kwĩvundĩsya kũmanya kwĩelesya na kwĩmanya syo ene. About self-actualization. This is where we needed the young people to discover themselves, discover their worth, and be able to make informed decisions when they know their value. In day two, we focus on relationships. We know most of the young people are facing challenges when they meet friends who claim to be good friends but eventually mislead them. And so we found it very important to guide them to understand on how to make good relationships which are healthy in their lives. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma sukulunĩ wa mũsingi wa Saint Gabriel, mũsyĩnĩ wa Mwingi, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wĩw'o twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na kĩla kĩ mathangũnĩ. Nĩtawa Robert Mũtukũ.